Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәылбзиақәа, астудиаҿы Фатима Џьапуаԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдаагалоит. Аҭоурыхтә ӡыблара иалаӡыз Қьефқьен иаартын аҵак ду змоу абаҟа. Шәгәабзиара шәацклаԥшла. Адунеи зегьы аҿы иазгәарҭоит аспид чымазара иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵыз ргәалашәара амш. Абиԥараҿы ахьырааӡо Џьырхәатәи абжьаратә школ 110 шықәса аахыҵит. Кавказтәи аибашьра иалаӡыз ргәалашәара амш Аԥсны есышықәса иазгәарҭоит. 19-тәи ашәышықәсазы зықьҩыла аԥсуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ааныжьны ицар акәхеит Ҭырқәтәылан ааигәатәи мрагылара атәылақәеи рахь. Аԥсуа мҳаџьырқәа рхылҵшьҭрақәа адунеи 40 аҳәынҭқарра рҟны инхоит. Зегь реиҳа аԥсуа диаспора рхыԥхьаӡара рацәоуп Ҭырқәтәылан. Аҭоурыхтә ӡыблара иақәыршәаз ргәалашәара амш ҳтәылаҿы еснагь иазгәарҭоит. Убас сынтәагьы еиҿкаан еиуеиԥшымыз аусмҩаԥгатәқәа. Ахәылбыҽха 20 сааҭ рзы Аҟәа амҳаџьырқәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ишьҭаҵан ашәҭқәа. Уи иалахәын атәыла ахада Аслан Бжьаниа, уи ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, ахада иусбарҭа аиҳабы Џьансыхә Нанба, адепутатцәа, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәлара, ҳџьынџьуаа, ашкол хәыҷқәа, астудентцәа. Амҳаџьырқәа ргәалашәара амш аҽны аԥсадгьыл ахь архынҳәразы аҳәынҭқарратә еилаки аҿари аспорти русқәа рзы аилаки аусмҩаԥгатәқәа жәпакы еиҿнакааит. Аҭоурыхтә фактқәа разыхынҳәра, алекциақәа разыӡырҩра, асахьаҭыхымҭақәа рцәыргақәҵа, аспорттә еицлабрақәа уҳәа. Ахәылбыҽха асааҭ 8 рзы Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы еизеит ауааԥсыра. Ацәашьқәеи абираҟқәеи кны, аԥсуа маҭәала еибыҭаз аҽыуаа раԥхьа иргылан аԥшаҳәа иқәсит. Рымҩагьы хан амҳаџьырқәа рыхьӡала игылоу абаҟахьы. Ашәҭқәа рышьҭаҵара иалагаанӡа аԥсуа драматә театри аҿартә театри рактиорцәа Баграт Шьынқәба ироман «Ацынҵәарах» аҟынтә Ҳаџьы Берзеқь Кьарантыхә имонолог ацыԥҵәаха иеизаз идырбан. Иацынӡа ҳаибашьра аусқәа шцоз усгьы ижәдыруеит. Иацысҵо акгьы сымам. Аибашьра еилашуеит, аанкылашьак амамкәан. Аурыс ҳәынҭқар ир иахьабалак иааҳакәыршан ажәылара ишаҿыц иаҿуп. Ашьҭахьҟа ҳнеиҭаҵыргьы, абаагәара еиԥш ҳзықәгәыӷуаз ҳашьхақәа ракәын. Уахьалак ишәарҭахеит. Иахыҵхыбжьон иааз аԥшыхәҩы излаҳаиҳәаз ала, ҳаӷа ирхәҭа ӷәӷәак ажәытәантәи ҳашьхақәа иаарыҵагылт. Амҳаџьырқәа рыхьӡала игылоу абаҟа амҵан ашәҭқәа шьҭарҵарц арахь иааит атәыла ахада Аслан Бжьаниа, уи ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, адепутатцәа, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, аиҳабыра рхаҭарнакцәа, ауаажәлара. Минуҭтәи ҿымҭрала иааҭгылан, иргәаладыршәеит аҭоурыхтә ӡыблара иахҟьаны зыԥсадгьыл иаҟәыгаз ҳауаажәларра. Анаҩс иаркын метрак инарзынаԥшуа аура змаз ашьамаҟа. Амшын ихын ҳџьынџьуаа рыԥсадгьыл ахь архынҳәра иасимволу аӷба маҷ. Алахьеиқәҵаратә усмҩаԥгатә иалахәыз иазгәарҭон, лаҵарамза 21 мшы хьанҭаны аҭоурых аҿы ишаанхо, зыԥсадгьыл иахыргаз ҳџьынџьуаа рыԥсы ҭанаҵы рыԥсадгьыл ахь ргәы рыхон, ирацәаҩуп уи мбаӡакәа зудыни зыԥсахыз. Абри амш сгәы иснархьуеит. Уаҳа ицаз сабду иабду аахижьҭеи сара саанӡа иаҟаз саб, уи иаб, уи еиҭа иаб, убас зегьы ара имбаӡакәа иԥсхьеит убарҭ. Сангьы убас, сан, сабду, уи иабду, зегьы ара имбаӡакәа иԥсит убрахь. Сара ара урҭ рылақәа ргьы сыԥшыр исҭахуп абас. Ҳанхәыҷыз есқьынагьы абри ашәақәа, уи иаҟоу зегьы ирҳәон, ҳара ҳахь абрантә инцо, иақәшәаз зегьы убас ирҳәон, аха ҳара исзеилкааӡомызт сара санхәыҷыз. Шәара арахь шәааижьҭеи шаҟа ҵуеи, акыр ҵуама? Мамоу, сара ҿыцны сааит. Макьана шықәсак имсӡеит сара сааижьҭеи. Ара шәынхома? Ара анхара исҭахуп, Очамчырантәи аҩны иаасхәоит, убра аремонт саҿуп. Атәыла анапхгара ракәзар, ирылшо зегь ҟарҵоит ҳауаажәлар рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь архынҳәразы, аԥхьаҟагьы уи аус иацҵахоит. 120 шықәса иҭагӡаны иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә еилакы рҭоурыхтә ԥсадгьыл ашҟа ҳажәлар рыргьежьра иазку. Арҭ ашықәсқәа ирҭагӡаны 3000 рҟынӡа ҳџьынџьуаа хынҳәхьеит. Шәазҵаауазар, иазхома? Хымԥада иазхаӡом. Иахьа ҳара ҳажәлар абжеиҳараҩык хыҟоу амшын нырцәоуп. Иахьатәи амш иазгәаҳҭо дара зегьы ҭоурыхтә мшуп. Иахьа Амшын Еиқәа Нхыҵ абас ҳаишьцәа хгылоуп, иргәаладыршәоит ҭоурыхла иаҳзаанажьыз ари ахҭыс. Хымԥада, ҳара ҳганахьала еиуеиԥшым аҳәынҭқарратә программақәа мҩаԥысуеит. Агәаларшәара асимволра азнауан аԥшаҳәаҿы еиқәҵаз амца. Акыраамҭа амца иахәаԥшуан, хьаак рзацны, ҿымҭ игылан еизаз зегьы. Фатима Гергиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Лаҵарамза 21 азы Ҭырқәтәыла Амшын Еиқәа ахықәан иаадыртит амҳаџьырқәа рхылҵшьҭра Елиф Қьецба лбаҟа. Уи авторс дамоуп Џьеиҳәун Конак. Ари аҭыԥ аҟноуп 1867 шықәса рзы Аԥснынтәи ихдырҵәаз аԥсуа мҳаџьырқәа ахьыӡхыҵыз. Уажәы уи аҭыԥ Қьефқьен ҳәа иашьҭоуп. Есышықәса лаҵарамза 21 рыҽны аԥсуа диаспора ахаҭарнакцәа ашәҭқәа амшын ихырҵоит, имҩаԥыргоит аиԥыларақәа, аҿар рабдуцәа рҭоурых рдыруазарц азы. Шәахәаԥш Ҭырқәтәыла иҟаҵаз анаҩстәи ҳанҵамҭа. Есышықәса Ҭырқәтәыла иҟоу ҳџьынџьуаа лаҵарамза 21 рзы амҳаџьырра иалаӡыз ҳауаажәлар ргәалашәара иазку акциа мҩаԥыргоит. Сынтәа агәаларшәаратә программа ҟазшьа ҷыда амоуп. Хҭыс дуны иҟалеит Ҭырқәтәыла апровинциа Қоџьаели иаҵанакуа Қьефқьен араион Амшын Еиқәа ахықәан абаҟа дуӡӡа аартра. Абаҟа аҿыкуп ҳџьынџьуа Елиф Қьецԥҳа лбаҟа. Адиаспора ахаҭарнакцәа изларыԥхьаӡо ала, Елиф Қьецԥҳа усҟантәи аамҭазы иҟалаз атрагедиа символра азылуеит. Ас еиԥш иҳараку абаҟақәа шамахамзар Ҭырқәтәыла иуԥылаӡом. Метрак инацны аҳаракыра ыҟоуп. Акциа актәи ахәҭа мҩаԥысуеит Қьефқьен азааигәара Бабали ҳәа иахьашьҭоу. Адиаспора ахаҭарнакцәа еизеит уаанӡатәи абаҟа аҿаԥхьа хыԥхьаӡара рацәала ҳџьынџьуаа хәыҷи-дуи анышә иахьамардаз. Рыԥсы ҭынчзааит, хашҭра рымамзааит ҳәа ашәҭқәа амшын ихырҵеит. Ари акциа иалахәын Аԥсуа телерадиоилахәыра аиҳабы Ирина Агрба, ажурналист Сырма Ашәԥҳа. Гәахәара дууп ҳашьцәа Дыгаа арҭ аусмҩаԥгатәқәа иахьрылахәыз. Абри абаҟа аартразы аҟны зџьабаа ду зегьы иҭабуп ҳара ҳҳәар ҳҭахуп. Иахьатәи амш, ҳәарада, зегьы крызҵазкуа мшуп ҳара ҳзы. Еизаз ауааԥсыра зегьы, нас амҳаџьырра аамҭазы зыԥсҭазаара иалҵыз ҳашьцәа, ҳаиҳабацәа ргәалашәара амш азгәаҭара азыҳәан абра нас есышықәса ҳаизоит. Иахьатәи ҳаиқәшәара егьырҭ ашықәсқәа иреиԥшым мшуп, избан акәзар, абас ҳзыдгылоу абаҟа аадыртит иахьа. Иҭабуп даараӡа шәаргьы шәахьааиз, асасцәа, нас Аԥснынтә, Аԥсуа ҳәынҭқарратә телехәаԥшраҟынтә, апарламент аҟынтә, Аҟәатәи ақалақь еизара аҟынтә, нас аҵарадырратә институт агьы, нас Аԥснынтә иааз асасцәа зегьы шәаара даараӡа ҳаигәырӷьеит, ҳаибадырра наҟ-наҟ иацларц ҳгәыӷуеит. Еиҵбык иаҳасабла исҳәарц исҭаху сынтәатәи, нас иахьатәи ҳаиқәшәара, ҳаргьы аҿар азҿлымҳара ду ҳамоуп, избан акәзар, есышықәса ҳаиҳабацәа, ҳабдуцәа ишаҳдырҵаз еиԥш, ишаҳдырбаз еиԥш, абра ҳааины ашәҭқәа шьҭаҳҵоит, амшын ихаҳҵоит, иара убас сеиҳабацәа исыдгылоу изырҳәаз еиԥш, иахьа ҳзыдгылоу абаҟа аартра даара анырра дуқәа ҳнаҭеит, егьырҭ ашықәсқәа иреиԥшым, нас ауснагӡатәқәа еиҿыркааит, зџьабаа ду зегьы ҭабуп ҳәа расҳәоит, аҿар рыхьӡала абрахь иҵегь хыԥхьаӡа рацәала еиҳаны аҿар раагара аус адулара ҳазааԥсоит ҳаԥхьаҟагьы. Ҳара ахаан иаҳамбац ҳаԥсадгьыл, ианакәызаалак ҳаԥсадгьыл аӡбахә изырзеиҭарҳәоз ҳаиҳабацәа убри алоуп игәынкыланы ишҳамоу. Иара убас, нас ҳара ҳқьабзи ҳкультуреи абри абрахь ҳанааиуа, абри аҩыза ауснагӡатәқәа ҳхалархәра ала инаҳагӡоит ҳәа ҳгәы иаанагоит. Иахьатәи ахҭыс ҳџьынџьуаа реидгылара аус иацхраап ҳәа ргәы иаанагоит еизаз. Елиф Қьецԥҳа дасимволуп ҳҭоурых амырӡра, атәым жәҩан аҵаҟа ҳаԥсуаа реидгылара. Дықәгылеит Қоџьаели апровинциа аиҳабы. Иазгәаҭатәуп ари апроект ду аҟәрышь рацәа шақәхарџьу. Ҳџьынџьуаа азингьы афинанс цхыраарагьы рнаҭеит Ҭырқәтәыла аҳәынҭқарра. Аџьабаа ду адызбалаз маҷым, аха ҷыдала иӡбахә ҳәатәуп Ҳасан Чычба. Раԥхьа иргыланы зегьы асалам ду шәасҳәоит ҳауаажәлар рыхьӡала. Сара Қоџьаели аҳаблаҟны еиҿкаау аԥсуа культуратә хеидкыла ахантәаҩы соуп. Абри абаҟа аргылара ҳазхәыцуеижьҭеи 4-5 шықәса ҵуеит. Ари аҭыԥ ара ҳахьыҟоу уажәы аҳәынҭқарра ахьӡала ахыбрақәа рҟны иҭаҩны иҟоуп официалла. Абри аҭыԥҳа хаҿсахьала изалаҳхыз абаҟа, избан акәзар, нас Елиф Қьецԥҳа, лара абри абрахь нас ҳашьцәа амҳаџьырра аамҭазы, ахҵәара аамҭазы нас абрахь ианрыцхыҵыз, убри 1864-тәи нас ашықәсқәа раан абра изхыҵны иааиз лара абри аперсонаж ароль хада аанызкылаз ируаӡәку лоуп аҟынтә, убри лҟны ҳаангылт. Сара уажәы агәра ганы сыҟоуп, еизаз ауаажәлар абри абаҟа анырба ирнырыз, нас ацәаныррақәагьы убри зегьы ииашаны изалаҳхыз агәра снаргеит ауаа рлакҭа сахьҭаԥшуа абыржәы еидгылоу зегьы нас ианырба иара лабҿаба. Убри апроект нас иадҳәалоу еиуеиԥшым аусқәа иҵегь иацыҟоуп, уи нас ԥшӡала наҟ-наҟ ашықәсқәа, нас иааиуа ашықәсқәа раан иҳаркәшарц ҳгәы иҭоуп. Иара абри аҭыԥ есымшы ауаа, атурист иоума, егьыс хатә гәаԥхарала иааины абра нас аҳаҭыр ақәҵара азыҳәан, агәалашәаратә аҳаҭыр ақәҵара азыҳәан, егьыс нас шәҭык шьҭеиҵар иҭаххозар, есымша иаартуп. Иахьа уажәраанӡа сара абри апроект аӡбахә ала Аԥснытәи аҳәынҭқарратә телехәаԥшроума, радиоума, еиуеиԥшым нас ажурналистцәа рахь роума, аинформациа рысымҭаӡацт макьана иахьа уажәраанӡа. Убри инамаданы исҳәарц исҭаху, уажәы ижәбаз иааҳартыз раԥхьатәи ашьаҿа апроект. егьырҭ зыӡбахә иаҳбаз, иҳарбаз апроектқәа наҟ-наҟ ԥшӡала иҟалоит ҳәа, убарҭгьы уажәшьҭа хымԥада инаҳагӡароуп ҳәа сгәы иаанагоит. Иҳалшоит нас абас асасдкылара рзыҳәан аума иааиз асасцәа, Аԥснынтә иаақәаз роума, аҳәаанырцәтә иаақәаз, аҭыԥантәи иааз асасцәа зегьы, ҳамчи алшара еидкыланы абас иҳадаҳкылт, ус сгәыӷуеит, зегьы ибзианы имҩаԥысуеит ҳәа, ари аминуҭ аҟынӡа зегьы ибзианы имҩаԥысуеит. Аԥсныҟа иҟоу ҳауаажәлар, ҳашьцәа зегьы асалам ду шәзынаишьҭуеит. Аусмҩаԥгатә аҿы дықәгылеит иара убасгьы Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Ҭемыр Шергелиа. Ишырҳәо ала, ара ааигәанӡа бнаран, амҩа ыҟамызт. Иҟаҵоу џьоушьаратәы иҟоуп. Апроект иацҵахоит ҳџьынџьуаа алацәажәоит абаҟазааигәара акультуратә центр аргылара азҵаара. Аусмҩаԥгатәқәа ирылахәын арепатриациазы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Вадим Ҳаразиа дызлоу аделегациа, Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа, ақалақьтә еизара адепутатцәа. Еиҭалҳәоит Дениза Гергиаԥҳа. Москва имҩаԥысит Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа Урыстәыла инхо аерманцәа рхаҭарнакцәеи реиԥылара. Ацҳаражәҳәарҭаҿы иҟан Ареспублика Арцах еснагьтәи Урыстәылатәи ахаҭарнак Альберт Андриан, Урыстәылатәи Џьавахтәи адиаспора аиҳабы Агаси Арабиан, Урыстәылатәи адипломатцәа рхада Погос Акопов уҳәа убас егьырҭгьы. Алхас Кәыҵниа иазгәеиҭеит аԥсуа аерманцәеи рыбжьара шәышықәсала аимадара шыҟаз. Аиҩызаратә еизыҟазаашьа иахьа иацҵоуп. Аԥсны инхоит хыԥхьаӡа рацәала аерманцәа. Дара атәыла асоциал-економикатәи, ауаажәларратәи ԥсҭазаара иалахәуп. Аиԥылара ахыркәшамҭазы Агаси Арабиан Урыстәыла иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәаҩ Алхас Кәыҵниа иҭабуп ҳәа иеиҳәеит иҟаиҵаз адкыларазы. Аԥсны иҟоуп атрадициа дуқәа змоу ақыҭа школқәа. Убарҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Џьырхәатәи абжьаратә школ. Ҳкорреспондент Енвер Арџьениа уи даҭааит. Шәахәаԥш анҵамҭа. Кьазым Агрба ихьӡ зху Џьырхәатәи абжьаратә школ сынтәа 110 шықәса ахыҵит. Абри аамҭа иалагӡаны арахь раԥхьаӡа адыррақәа рдунеи ахьшьаҿа еихызгаз рахьтә иҟоуп Аԥсны анҭыҵгьы еицырдыруа аҵарауаа, аԥсадгьыл ахьчаҩцәа, афырхацәа, аҭыԥхықәра аҳәынҭқарра ҭыԥқәа ирхагылаз, иахьагьы ирхагылоу. Абарҭ ашықәсқәа ирылагӡаны ашкол напхгара арҭон 11-ҩык ауаа. Урҭ ирызкыз астендқәа еиҿкаан, дара ргәаладыршәон ашкол иамаз атрадициақәа, ирылацәажәон абрахь имҩахыҵыз. Аԥсуа қыҭақәа рҿы 110 шықәса раԥхьа ашкол аартра ари ҭоурыхтә хҭысуп. Ашкол аҵара аныхабаауп. Ара ашкол аныҟала, уи амилаҭ ҿиҭ ҳәа иԥхьаӡатәуп. Ишәыдаҳныҳәалар ҳҭахуп, абри шәеиҵыҵуа, аклассқәа ҳзымхаӡеит ҳәа шәҳәо, аҵара министр абри убас ааԥхьара ҳашәҭуа, аихагылақәа ҳзымхаӡеит ҳәа, ҳаԥсуа хәыҷқәа рацәахеит, абааԥс, шәҳацхраа ҳәа шәҳәо, убас, убас. Хәышҭаара, ԥсҭазаара аиқәырхара ақыҭа ашкол ауп иҟоу. Ҳаивасны ақалақь ахь ҳцоит, 11-тәи акласс аттестат азы арахь ҳаауеит. Усгьы ҳамоуп. Ҽаанбзиала шәнеи, зегь раԥхьаӡа иргылан. Абри ашкол аҭоурых амоуп. Ара абжьаратә школқәа ҩба ҳамоуп, ихарҭәаан акы ыҟоуп. Ари ашкол арҿиара мариоуп, аха маҷк иуадаҩхоит нас аартра. Иҟамлааит ҳАԥсны, Анцәа ду имчала, ашкол акит ҳәа ҳҳәо анцәа иҟоумҵан. Ахәыҷқәа аԥеиԥш бзиа змоу, аҵара аҵара аганахьалоума, ашәаҳәара, нас ара ижәбеит аклуб, иара убри аамышьҭахь аспорт аганахьала, абри аԥеиԥш зегьы еиҵазааӡаз, иахьа зыӡбахә ҳҳәо абри ашкол анапхгаҩцәа 11-ҩык иҟоу роуп. Абри ашкол аҩнуҵаҟа иҟоу аҳауа, абри ашкол аҩнуҵаҟа иҟоу адоуҳа ҳхәыҷқәа ирнаҭо даҽаџьара ироураны иҟаӡам. Абра саргьы нас, жәдыруеит, сашьа ихәыҷқәа, имаҭацәа, Анцәа иҿынтә хҩык асабиацәа ыҟоуп. Абра иалганы сара џьаргьы изгарц сгәы иҭаӡам. Убырҭ раамҭа анааилак рнапы кны абри ашкол аҿы иааргароуп. Сара агәра ганы сыҟоуп, дпрофессорымхаргьы, ауаҩра, аԥсуара, зыԥсадгьыл гәы зызҭоу, зыбызшәа еиқәзырхо ауаҩра абарҭ ишрылҵо. Ашкол зыхьӡ аху Қьаазым Агрба ижәлантәқәа рыхьӡала аԥаратә ҳамҭа ранашьан ашкол анапхгара. Аԥсуа ҵас аҿар рааӡара, жәытәнатә аахыс ҳмилаҭ амцажәла еиԥш еимданы иааргоз аҵас рқьабз аиқәырхаразы иџьабаа ду адан иаамҭаӡамкәа зыԥсҭазаара иалҵыз ашкол аиҳабы Назырбеи Габниа. Абраҟа еиҿкаауп ашәаҳәаҩцәа ргәыԥ, насгьы иазгәаҭатәуп Аԥсны анҭыҵгьы қәҿиарала ишықәгылоу ахы иақәиҭны аиқәԥаразы аспортсменцәа. Ашкол анапхгареи аҵаҩцәеи аимадара бзиа рыбжьоуп хатә гәаԥхарала Аԥсны еибашьуази дареи, убас аклассқәа руак рыхьӡ ахҵоуп абраҟа иҭахаз. Я хочу пожелать этой прекрасной школе, чтобы она росла, она росла не только внутри, но и снаружи, чтобы детишкам здесь места не хватало, чтобы как можно больше детишек было, чтобы было развитие, чтобы все начинания, всё, как у нас говорят, язык начинается в семье, а закрепляется в школе. Вот мы сегодня сидим, между собой тоже разговариваем по этому поводу, обращаем внимание. Нам очень понравилось, что практически всё мероприятие проходит на родном абхазском языке. Это очень Шәышықәса инареиҳаны ашкол иамаз атрадициақәа реихаҳара дазааԥсоит иахьа уи иахагылоу Дифа Назырбеи-иԥҳа Габниа. Лара лоуп изыбзоуроу ари аиқәшәарагьы. Насгьы лара ҷыдала иазгәалҭеит ари аиԥылара аиҿкааразы ацхыраара шыҟарҵаз Аԥсны анапхгареи Риҵатәи амилаҭтә парк аиҳабыреи. Аҵыхәтәаны еизаз зегьы агәахәара рнаҭеит абраҟа еиҿкаау ашәаҳәаҩцәа қәыԥшцәа ргәыԥ Кьараз ақәгыланы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Есышықәса лаҵарамза 3-тәи амҽышазы адунеи зегьы аҿы иазгәарҭоит аспид чымазара иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵыз ргәалашәара. Ари амш азы имҩаԥысуа акциақәа хықәкыс ирымоуп агәаларшәара анаҩсгьы ачымазара ицәырнаго ашәарҭара зеиԥшроу ауааԥсыра рҟынӡа анагара, адиагностика аҟаҵара. Ачымазара ВИЧ, СПИД иахҟьаны зыԥсҭазаара иалҵыз жәларбжьаратәи ргәаларшәара амш инамаданы ареспубликатә хәышәтәырҭа ашҭаҿы еиҿкаан акциа. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны еиҭаҵуа амобилтә лабораториа аҟны агепатит Б, С, ВИЧ инфекциа уҳәа егьырҭ аҿкы чымазарақәа зцәа иалоу реилкааразы аҳақьымцәа хәыда-ԥсада ауаа рыдыркылон. Есышықәса, шықәсык ахь ҩынтә, ланҵарамза 21 рзы, ԥхынҷкәын 10, абарҭ амзақәа рзы есышықәса абри амобилтә бригада аус зуа аӡӷабцәа имҩаԥаҳгоит. Иахьа иамшуп аҿкы чымазара иагаз ргәаларшәара. Убри иахырҟьаны есышықәса ҳмашьына аус ауеит, асааҭ 10 инаркны 2-3-нӡа. Агәаҳәара змоу, изҭаху ирызнаҳгоит, хәыда-ԥсадоуп, насгьы рыхьӡ, рыжәла аҳарбаӡом, дара ишырҭаху еиԥш, 20-25 минуҭ иазыԥшуп, ари атест 20 минуҭтәи атеступ, иазыԥшуп аҭак. Нас ираҳҳәоит рҭак, иаҳҳәап, аҭак аҿы иаҳгәамԥхо акы ҳнарбар, амашьынаҿы дыҟоуп аԥсихолог, дыҟоуп аҳақьым, еиҳа инарҭбааны иазҳәо изакәу ари. Нас дааҳаԥхьоит арахь афбатәи ауадахь, уаҟа иаҳгоит ашьа, еиҳа инарҭбааны, инеиҵыхны иаҳарбоит, арбагақәа гәаҳҭоит, абас есышықәса. Ҳҭыхратә гәыԥ аус ауан шьыжьнаҵы, аха атестқәа раҭаразы иааиуаз ауааԥсыра рхыԥхьаӡара маҷын. Аҳақьымцәа ражәақәа рыла, ҵыԥх иааиз рхыԥхьаӡара еиҳа ирацәан сынтәа аасҭа. Уи зыхҟьо амзызқәа еиуеиԥшым. Иҟоуп иацәыԥхашьо, иаҳҳәап, иҟоуп аӡӷабцәа роума аҳәса иацәыԥхашьо, рҳәоит, сара уи сымаӡам, аха ҳара аӡәгьы ҳаздырӡом, зегьы ҳныҟәоит ахаԥыц аҟаҵара, зегьы ҳныҟәоит аҳақьымцәа рахь. Сынтәатәи ашықәс иаҳгозар, сынтәатәи ашықәс мацара иҳамоуп, иаҳа рықәра иаҳа имаҷуп аҿар, насгьы сынтәа иҳаман зцәа зтәымкәа иҟоу аҳәса, иаҳҳәап, ахшара иурҭа аҟынтәи иаҳзаарышьҭыз аҟаҵаразы зцәа зтәымкәа иҟоу хҩык аҳәса, мамзар иаҳа иҿақәоу аҿарацәа, уажәтәи ашықәс ҳазҭалаз хәыҷык иаҳа аҽарҭбааит ари ачымазара, иаҳа ирацәахо иалагеит. Уаанӡа хышықәса, ԥшьышықәса раԥхьа аиҵырахь ҳцозар, уажәы иаҳа ҳхало ҳалагеит. Сынтәатәи ашықәс уажәазы 27-ҩык иахысхьеит абраҵәҟьа. Урҭ рҟынтәи хҩык арбагақәа иҟоуп, афбатәи ауадахь иааҳаԥхьаз инеиҵыху арбагақәа ҟаҳҵарц азыҳәан. Амедицинатә гәаҭарақәа мҩаԥыргоит ареспубликатә ацәеижь-венерологиатә диспансери, Аҟәатәи СПИД-ацентри Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи. Акциа хықәкыс иамоуп ачымазара шәарҭас ицәырнаго ауааԥсыра рҟынӡа анагара, иара убасгьы адиагностика аҟаҵара. Есышықәса иашьҭоуп ашьа, избан акәзар, ҳара ачымазцәа ршьа ҳгоит, ҳахьшьыр ҟалоит, акы ҳахьыр ҟалоит. Убри азын ҳахьшәоит азын ҳа есымша ашьа ҳҭоит. Са исыԥхьаӡоит иахәҭаны ауаа зегьы иарҭар азын. Ари даара ибзиоу акциоуп. Иудыруазароуп акы ухьызар. Амобилтә лабораториа араҟа аус ауан амш иалагӡаны. Изҭаху зегьы ирыман алшара ВИЧ, гепатит, сифилис уҳәа рцәа иалоу иаламоу аилкааразы атестқәа раҭара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, лаҵарамза 23 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ахәылбыҽхақәа леира алшоит, уахынла 18, 27, ҽынла 21, 26 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 15 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.